el depósito del dispositivo, inclínalo, para otro lado. ¿Se nota cómo cae? Tiene una fisura o no está bien sellado y lo acabamos de abrir, te saca de la caja. Whatever you do, okay? Just please stay. See, Croissant can touch the rock right now, and if I make any sudden